zachitika sabata omwe ino izinukambazi chifukwa America ndi dziko lomwe muli milandu yophana ndi mfuti koposa dziko lililonse pa dziko lapansi, dziko lomwe muli milandu ya madrugs koposa dziko lililonse, dziko lomwe muli milandu ya anthu kulowa pa boda opanda chilolezo koposa dziko lililonse, dziko lomwe muli milandu ya polisi kupha anthu akuda osalakwa koposa dziko lililonse, dziko lomwe muli milandu yosalana chifukwa cha kusiyana mitundu ya khungu kapenanso koposa dziko lililonse, ndipo lomwe muli milandu ya umbava yoposa 10 million pa chaka, yomwe ikutanthauza kuti ku America umbava umachitika 5 seconds iliyonse. Koma ngakhale izi zili choncho, sabata ino boma la America latulutsa chikalata chonena kuti lapeza kuti anthu 4 amene akuyankha milandu yakatangale kuno ku Malawi ndi amene ali akuba modetsa nkhawa. Ine ndamva zimenezo ngati niseke. Abale inu, ngati anthu 4 nawasuntha pa mipando kuti akayankhe milandu ku khoti, ndipo makhoti athu akuzilongosola zinthuzo motsatira malamulo komanso mosakakamizidwa ndi anthu andale, chifukwa choti boma la America lidumphe malamulo ndi makhoti nkumalowerera ndi kuweruza milandu yoti ilikale ku Anti-Corruption Bureau ndi ku khoti nchiyani? Ndiye ife tikuti zoyipitsa mbiri ya makhoti athu amene amatha ntchito yozenga milandu yakatangale koposa makhoti a kwa America sitipanga nawa. Koma anthu amalimba mtima chifukwa amationa ife tomwe Amalawi tikujijirika ndi nkhani zonyazitsa dziko lathu. Program inaso ya mphepo zinayi pano pa Zodiac Television komanso Zodiac Radio ndi Zodiac Online, programu imene timakambirana nkhani zikuluzikulu zimene Amalawi akukambirana. Cholinga nchakuti timvetsetse muno bwino, titsutsane, tikambirane ndi programu icholinga chake. Komanso timathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga zosiyanasiyana zimene mumakhala mutitumizira ma program amene timakhala tikupatsirani pano pa radio, pa TV komanso pa online. Kunjaku kuti kuchitika nkhani zambiri, ndipo musabata imene ikungothayi makamaka pamene panali pa 17 April lachitatu, boma la America linalengeza kuti anthu okwana 4 amene anali akuluakulu a boma a dziko lino ndoletsedwa kukalowa ku dziko limeneli la United States, ndipo iwo akuti ndoletsedwa kamba ka milandu imene akuyankha kuno kwathu Malawi yokhuza katangale. Imene ndi nkhani imene ikuoneka kuti yabweretsa mtsutso waukulu kwambiri kuno kwathu Malawi, pamene ena akunena kuti mpofunikadi kuti dziko la America lichite chonchi chifukwa chakuti palinso ndithu akuluakulu ena kuno kwathu Malawi amene zinthu zoterezi zinawachitikira, ndipo mene ni njira yabwino pofuna kuthana ndi mchitidwe umenewo wakatangale. Ena akunena kuti ayi, boma la America silimayenera ndithu kutero chifukwa chakuti likulowerera mu zochitika kuno kwathu Malawi. Tikufuna kuti tikambirane nkhani imeneyi, ndipo poyambirira ndimafuna ndilandire Robert Mkwezalamba. Iwowa amalankhulapo pa nkhani zokhuza ufulu wachibadwidwe wa anthu komanso nkhani zokhuza ndithu maufulu a anthu ogwira ntchito komanso nkhani zinaso zochitika muno mwathu Malawi. Ndidziwa kuti munaso pali zinaso zimene amalankhulapo zimene kuna ndayiwala kuti ndichule pano, koma tifati kulandire ndi manja awiri. Zikomo kwambiri chance. Tili ndi Amaiko Kayatha. Iwowa ndi mmodzi mwa anthu amene ndithu amatsatira bwino nkhani za ufulu wachibadwidwe wa anthu komanso nkhani za ulamuliro wabwino. Tikulandire ndi manja awiri. Zikomo kwambiri chance. Ndiponso timafuna tilandire katswiri wa zamalamulo. Iwo anda Sylvester Ayuba James, amatsatira bwino nkhani za malamulo komanso kuno kwathu ku Malawi amatsatira bwino kwambiri zochitikanso pa masamba anchezo, amakhala kuzitsatira bwino moti nkhani imeneyi ndikukhulupirira ndithu kuti anayitsatira bwino mtsutso umene kwambiri uli pa masamba anchezo pa nkhani imeneyi. Poyambirira penipeni, boma la America lalengeza lachitatu pa 17 April
kuti akuluakulu amene wasoyenera ndithu kuti akalowenso ku dziko limene la America. Ndizolakwika zimene za James? Zilo mwambiri pa ndondomeko ya mmene zinthu zimene akukhalira pa malamulo mwina tikhozana kuti ndizolakwika osati mwina koma ndikuzona ngati ndizolakwika Pa malamulo mayenera kuchitika zotani? Tiyambeni kunena kuti kulengeza kumene lengeza boma la America kunena kuti anthu anayi ndi mabanja awo kwena azikazi awo asadzalowe mu dziko la America kapena kuti mwayi woti akhoza kupita ku America ngati kuti afunikira alibe awachotsera. Kulengeza kumene koko kuchokera pa nkhani imene inachitika kuti anayiwa anamangidwa ndi kupitengera bwalo la milandu kamba kawaganizira kuti anapalamula milandu inake yokhudza katangale. Kufikira lero milandu ija ili ku koti kuja ngakhale mwina anthu ena akuzona kuti mwina milandu ija sikuyenda komano pa malamulo amene zimakhalira ndi anthu oganiziridwa. Akanali anthu oganiziridwa mpaka na pano ndipo adzakhalabe anthu oganiziridwa kufikira pamene ngati zingasachitike koti lingasape zoti mwina iza anapangadi ndi olakwa. Ne zikundonekera ngati kuti boma la America 1 alapangira mkwiyo kuona kuti kukoti kukuchedwa mwina kukoti sikukuyenda mwina kaya kuona ngati anthu ena akutsekereza bungwe la Anti-Corruption Bureau SCB kuti lisazenge bwino mlandu umenewu kapena milandu imeneyi. Ndipo ifo chongofuna kukhaulisa anthu enawo kaya kwanyazitsa anthu enawo kaya ndi boma kumene anguganizana kuti yayi tiyeni talange awa tinene kuti musazabwereso foti munamangidwa pa nkhani izi. Koma ndimaona ngati kutero nkosa yenera ifo kuti ngakhale America ndi dziko la mphamvu komanso lalikulu. Ndi dziko solo limathandiza mayiko ambiri kuphatikizapo Malawi mu njira zosiyanasiyana. Ndeye ikachita chinthu limakhala ndi influence pa chizungu timatero. Influence yoza kuti zimatha kusintha mmene anthu ena akuganizira mmene akuchionera chinthu. Ndeno mmene apangira apapa ndi kuti wapeza kale olakwa anthu acha. Ndiolo anthu atafuna kupita ku court kuti nkhani chapitizebe ku court kuti court likaweruze ngati ali olakwa kapena iya. Zikhozo panganso mwina affect kaganiziro ka anthu oweruza kuti awa mu America linapeza kale olakwa. Ndi ife kuti tisapeze solakwa tona ngati ife tikutsana ndi boma la America. Pachifukwa chake pachifukwa chimene chakhoza ngoti ifeso tapeza olakwa mwina pamene ena mwayo sanali olakwa. Zikhoza kukhala pa chizungu cha court mati prejudicial to the rights to the fair trial rights of anthu amene akukhudzidwawo. Maufulu awo oti azengedwe nkhani mwina mwachilungamo mopanda kukondera akhoza kukhala kuti ali pa chiopsezo kamba kuti boma la America lakhala ngati lapereka kale chigamulo kuti takupezeni olakwa. Mwina chimene America ikanachita ndi kukakamiza kapena kukankha boma la Malawi kuti ngati ndi limene likuphinja bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti lisazenge milandu imeneyi. Akanaliphinja boma la Malawi likakamiza kuti yayi Anti-Corruption Bureau ipaseni mpata izenge milandu iyi imalize mwachangu because ife tindi interest kuti tione kuti milandu iyi ikutha bwanji. Mwina imene ikanakhala njira yabwino. Apo iyayi ngati akanaona kuti vuto ndi SCB yo akanayikuzaso SCB taito ndi yayi milandu iyo timalizirani kuvuta pati. Ife tinayo ndi interest kuti anthu andolakwa kapena iyayi. Kumene apangirano asokoneza zambiri chifukwa maufulu amene anthu ali nawo kuphatizapo ufulu wokuti khoti kapenanso dziko lapansi komanso wina aliyense akutenge ngati wosalakwa chifukwa ndiyo wosalakwa mpaka na khoti litakupeza olakwa. Pamene limene kuti right to be presumed innocent. Na mpaka na khoti lene kuti ndiwe olakwa. Ufulu umene ndiyo apapa ndi kuti waopsezedwe fa ena amene ali ndi mphamvu akhala ngati aweruza kale kuti awa ndi olakwa. Komanso ufulu umene timanena kuti wa fair trial kuti ngati nkhani idapitebe pa court pa bwalo ikapitire kuzengedwa. Oweruza ena akhoza khala ndi mantha kuti America mukuidziwa ino America. Mwinaso enaso mwaweruza ndoti anapeza ma scholarship anapeka phunziro ku America. Ena mwina pa scholarship afuna apite ku America kumene. Ngati dziko tatezwa njira zambiri mbiri kuchokera ku America. Ndi anthu ambiri amakhala ndi attitude yosiyana imene amakhala nayo akamapanga zinthu zokhuza mayiko ena ndi mmene akakhalira akamapanga zinthu zokhuza America. Ndi kamantha kamene koko kakhoza panganso affect
mmene mulandu wawo ungayendere. tipange ashumu kuti dziko la America linayesera kulankhula ndi dziko la Malawi kuseriku kuti ndiye kuti mwina kapena zakanika chifukwa chake mwina ngono kuti atenge njira imeneyi. Sindingapanga ashumu choncho chifukwa kuti America ndi dziko lodzilankhulira palokha. Likanakhala kunena kuti izi linapanga ndikuti blame ikanagwera pa boma la Malawi, ka blame ikanabwera pa Anti-Corruption Bureau kaya pa judiciary amene akanampeza kuti whichever of them anali amene akuyimitsa mlandu amene akusokoneza. And America polankhula I think sinikupira likanaopa dziko la America likanaopa kutchula wina aliyense mwa mbali zimene tatchulazi kuti kandi boma la Malawi imene kuchedwetsa kandi Anti-Corruption Bureau imene kuchedwetsa mwina soka ndi ACP uje kumene makoti amene akuchedwetsa. Boma likanatha America likanatha kunena kuti ifeyo takhumudwa nzochita za aboma kayanda president kayanda ACB kaya mtsogoleri wa ACB kaya mabwalo boma la America likananena zimene zonse. Koma ndiona ngati kuti ukambena mwene wonse pamtundu umenewo kumbuyoko kunalibe koma ngukhala ndi mkwiyo kuti nkhani zimwina sizikuyenda zikuchedwa mwina ka anthu wateteza pang'ono mwina akuona choncho yo ndi basi fete tingokhapa koma I think kukhapa kusukuna khale kwabwino. Nkweza yamba mugwirizana nawo James. Ndikugwirizana nawo kwa pamene ndimafuna ndiyambire mwina powunikirapo pokonza mponena kuti munafunsa kuti kodi chiganizo alakwisa kapena sanalakwisa choyenera kapena something like that. Chimafuna kukonzapo nchonena kuti mwina poti Bwana James angomaliziratu amaliziratu kufika kumapeto kwa nkhani yonse tikanakonda kuti titenge step by step. Ndipo yambirira panali pofuna kunena kuti ngati dziko la America lili ndi ufulu ndi kuthekera kolesa wina aliyense kupita ku dziko kwawo, ngatinso ife Amalawi tili ndi ufulu solesa munthu amene tikuona ngati aonesa asokoneza chitetezo cha dziko lino kapena ndi osayenera kukhala mdziko muno akusokoneza munjira ina iliyonse ndeti ndikuthekera komulesa munthu uja konchosa mdziko muno kapena pomuuza kuti asazabwere mdziko muno. Ndiye nafanana kuti ansala kufunsa lija ndi eya komanso ayi. Eya chifukwa chonena kuti sipanalakwike ife kuti ali ndi ufulu opanga zimenezo. Ka chiganizo ncholakwika ka ncholondola ku dziko kwawoko koma ali ndi ufulu ndi pamenepo tingana kuti mwina sanalakwise. 2 alakwisa chifukwa cha mmene ayankhulira Ayuba James kunena kuti dziko la America komanso dziko lapansi ndi mbali imodzi ya malamulo a dziko lonse lapansi timati Universal Declaration of Human Rights mgwirizano wa maiko onse a dziko lapansi kunena kuti tilemekeze maufulu a anthu m'maiko onse a dziko lapansi. Ndi mfundo zazikulu za mmenemo ndi zolemekeza kukhala kwa umwini kwa dziko lina lililonse ngati Malawi sovereignty lozidalira palokha. 2 kulemekeza nthambi ndi mabwalo achilungamo. Mugawo 13 amanena momveka bwino ndi gawo 10 ndi 13 amanena momveka bwino nena kuti munthu wina aliyense ali ndi ufulu olandira chilungamo kuchokera ku mabwalo oyima pawokha mu dziko la kwawolo. Kutanthauza kuti anthuwa anayimbidwa mlandu kapena akuganizidwa kuti anapalamula akuyenera kusatira ndondomeko yoyenera kuti azipulumutsa okha kapena kuti aziteteze okha kudzera mu system athu a dziko lino. Ndi America inena kukhala dziko loyambirira limodzi kulemekeza systems zimene zikuchitika mu dzikomo. Ndi apa pampena kuti alakwisa chifanyino kuti alowerera mu zochitika za mdziko muno iwo simbali imodzi ya mlanduwo iwo ndongoonelera komanso ali kutali kwambiri. Matanda kuti America imathandiza dziko lino la Malawi ndipo tikukamba pa zini ndalama ndiye nkhani imene ikubwera ikuyenera kubwera ndionena kuti vuto la kusauka ndikonena kuti simatha kumasuka kupanga zinthu zanu mdziko mwanu olo munyumba mwanu momwe chifukwa choti mwabwereka ndalama kwa neba mmakanika kuti muphike nkhuku muphike zabwino zizoti akamva fungo kulephera kuti ana mwina kuthira dumu asamve kuti tadya nkhuku chifukwa ali ndi kuthekera kuti kubwera nkunena kuti ndalama ndakubwereka njamwamba gulaso nkhuku nimesa muzidya bonya so pamene tili dziko la Malawi ndi pamenepo nena kuti
mwina ationa kuti tithandiza zera mwa IMF ndena aja tamasuka kwambiri wasitimenera kuwathandiza tiapezeranso chifukwa chanji chonena kuti tiagwire pakhosi mpamene akubweretsa nkhani zitizo izizi konseku kwa ine ndikutenga kuti ndi njira imodzi yofuna kuti pangabe control kuti iniyo tu simuli panokha ifeyo ndi big brother amene tikuyenera tizoona kuti zinthu zikuyenda bwanji mdzikomo. Chimene ndinenera izi nsonena kuti akanakhala kuti akulemekeza ndondomeko ya chilungamo ya dziko lino akanatha kufikira kwa anzathu ngati ICB nchifukwa chani milandu iyi kuti boma sili kutithandiza aboma chifukwa chani simukathandiza ICB ayi kukhoti kaya kukuchedwa chifukwa chimene ayenera kuzindikira nchino kuti ngakhale tingafuna kuti milandu ya zikatangale ithelero ndirero ndi process 1 pafufuzidwe chilungamo chipezeke 2 alowe ku court munthu aziteteze 3 akhoti apereke mpata onena kuti milandu ichaimvedwe. ACB takumaliza kafukufuku makhoti ngati sili lokonzeka kapena maumboni sakuyenda mu court makesi amapangidwa atijani mlandu umatenga nthawi. Ndinafunsa James Fuso lomwelo kuti ifeyo tikudziwa kuti kuseliko boma la America sinalankhule nazo nthambi zimenezi kuti palibe chimene chikuchitika. Even atakhala kuti ayankhulana pali milandu yambiri kuposa so umene akanabwerapo poyera nkuyankhula zimene ayankhula zija. Koma chimene akuthamangira pa iyi imponena kuti sindikukhulupirira kuti nzogwirizana kuti amakambirana ndi alephera. Komanso akambirana chani palibepo chokambirana. Ayimbidwa mlandu akuyankha ku khoti sinagamule kumene olokupita so kafusa ku khoti chifukwa chani muchedwesa nkhani ndi influence tikunena ndi okusokonezako. Chilungamo chimene chiziyenda ngati madzi. Walagwiridwa watere tichite push zinthu ziziyenda bwinobwino. ACB tufuna ndalama zomapangira milandu akuapasa ndalama. Anthu awa ma staff awa akupasidwa support imene akufuna kaya akapange kafukufuku apasidwa support. Akhoti akunati fetilirede tinakumana last week mlandu umene titaumva awanapempha zakuti chifukwa ku court zimatheka tilipo milandu ine yopita kumene kujokana kuti mwalakwisa zina langa sine Robert James ndine Daniel James mlandu umayima umabwerera okay mubwere mutakonzeka cholinga court imafuna ipereke fairness ndengati milandu ije ikumalowa ikumatuluka kapena ICB anasintha machaji tachosa mlandu fuati tinalibe information yokwanira tasintha wina asaone ngati mwina pachitika zosakhala bwino nkuyamba matulusa ma statement ndikuti ukoko tikusokoneza chifukwa chake ndimagwirizana nawo kunena kuti cholinga cha kumapeto kwake nkonena kuti ngati wina aliyense amene akumva milandu imeneyi akhala olimba kumaliza mlandu chifukwa ali ndi ufulu ozichita recuse kuzichosapo kuti ndi mmene yankhulira America awawa whatever zimene anganene awawa ndolakwa so olata zipanga defend bwanji ine judge nkuzalamula kuti alibe mlandu America ndi dziko lonse la Malawi ndi pansi anditenga kuti ine ndalandira ziphuphu andinyemera amatemba ndi anzawo kuti asapezeke olakwa fuwa papa agamula kale mpetu nati alakwisa polowerera kupanga zinthu zawo mlandu sanafike kumapeto. Zinthu zimenezi asanabwera kayatse fa akutsatira bwino kwambiri zimene mufolokoze sikoyamba kuchitika Malawi kuno zinachitikapo nda Auladi Musa yes ndipo ena umanena kuti tukhala ngati tikudabwa ngati zinthu izizi ndi zachilendo bwanji pamene zinthu zoti zinachitikapo ndipo mwina nthawi imeneyo tinangokhala osalankhula ngati mene mwina anthu tikulankhulira pano. Chachikulu nchonena kuti munthu ukamakhala umafuna uzikula ukamakula umaziwa zambiri. Ineyo nkhani imene nafika inatulukanso pa gulu pena pake mayankhidwe anga anali onena kuti mwina tinayi tikugona komanso mwina timapereka kwambiri ulemu kwa anzathu otithandiza pena pake mwina ndikayang'ana ulamuliro umene ulipo uli ndi kuthekera ko challenge zinthu mene zimachitikira mbuyomo kunena kuti tikupangira zinthu facheti ndiochita bwino America ndiyo opsya chanchana akumatha kuima nkuzuzula a president azuzula America zomwe wina lesa akudabwa mungazuzule chala chimene chokudyesani mukazizindikira kuti ine mundinotani ndokwanira bwanji mundikuthekera kwanji mutha kuima pachununa kuti amwene ngakhale mwandipasa ndalama yanuyo koma mulibe mphamvu yondiuza zimene ndichite ndalama yanu ngati ili ngongole nzakubwenzerani kwa musanchite control kuti ndigwirise bwanji ntchito. So
nthawi imene zinachitika za bwana Uladi Musa nzotheka kuti boma linakhala ngati lagona linangochivomera mmene chinalili. Amayenera kuyimabe nkuyimira munthu wawo kunoti ife mwina system yathu tikuyisatirabe nkhani zimene mwapangazi mwalakwisa makuti koma inangopita zizi. So zitengera kunena kuti palibe cholakwika kuti lero tikuyankhula pa zinthu zimenezi chifukwa choti tazindikira kunena kuti palibe chilungamo chenicheni pa zimene zachita dziko la America. Zosiyana ndi mbuyo mwina tinali ndi mantha tingazuzira America ingati alamula basa alamula inu aujeni musazapitenso ku America. Every person ali ndi ufulu and free movement of people anthu tindi ufulu oyenda dziko linalonse mabuma malamula UN African Union poka ngati tapezedwa olakwa anakamba za chizungu chake mati innocence upezeke koti likugamula kuti ndi olakwa koma lisanapeze chigamulo chimenecho yulimeni mfulu. So tisanene kuti sachitika lero chifukwa chani yayi amini lero tikudandaula kapena tikuzuzula chifukwa cha lero tilozindikira Malawi tinajaka kuyambira 2019 mwabwera kuno Malawi sungamunamize sungamponde ya chifukwa chake kandi ku auction flows kwachitika zobalalika Malawi kumayima nkuyankhula kale suka nayima nkuzuzula lo president amene nde zikuchitika mu nthawi yabwino kuti tadzuka sitikufuna kuponderezedwa ayi tiziyankhula akayatsa mwatsalira bwinobwino zimene ayankhula Ayuba komanso Nkwezalamba. Mukuiona bwanji nkhani? Ndamva bwinobwino kwambiri mina fotokozera nzangawa. Mulizina ndigwiza nazo koma pena ndikutsutsana nazo zimene afotokozera nzangawa. Ndiyambire ndi fundo yomalizayi kuti Malawi tadzuka. Mufuna nena kuti chaka chatha chija tinali tili mtulo tadzuka 2 years imene yomwe iyi 2019 ndati tiyambira 2019 ndikuona kuti funde imene njosamveka kwathu noti ndi vuto lo mamuona kai munthu chinthu chomwecho chimuchitikira Ayuba wina khala chete phe chimuchitikire Nkwezalamba aliyense chinthu chomwecho amulakwira ndekuzuka kumene ayi koma kusankha kusankha chimene chikutipweteka kwambiri ngati tilidi anthu tili timayima pa chilungamo chinthu chikamuchitikira uyu tiyankhule chikamuchitikira uyu chomwe chomuchitikira uyu tiyankhulenso pamene anthu amaona anthuwa ndi consistent akuziwa chimene akutani akuchita palibe kukondera kunena kulikonse kwathu kunoko chimene chimavuta ndi selective application of the law munanditelo munakunga mwasama and morality and morality timasankha izi pamene pakuvuta komano nkhani imene mabweresa ine nkhani yofunika kwambiri yoti tikambirane ndigwirizane imene afotokozera anzanga kuna kuti wina aliyense ali ndi ufulu olandira chilungamo ku makhoti athu komanso wina aliyense ndi osalakwa pokhapokhapo atapezeka olakwa ndi mabwalo ovomerezeka amilandu ndimene malamulo amatani amanenera. Izo zili apo America ndi dziko lima palokha andi America ali ndi ufulu nawonso opereka maganizo komanso kupanga zinthu zimene malamulo awo amawalola chifukwa mukangana statement ija sinachite koti malamulo ku Malawi yachita koti malamulo awo aku America which means kuti atsatira zimene ku America ako adagwirizana nkuizika malamulo mwawo. So they are following their law, they are not following our law. Mukuona so kuti tinene kuti alakwisa kuti tiyankhefuso imene ndeto kuti malamulo awo kuti chani not kuti malamulo awo kuti chani because they are a sovereign nation amachita zimene malamulo awo amawauza and this is not the first time akambapo za Uladi Musa koma even maiko ena zimachitika anthu amene kamaona kuti awo ndizigawenga amatakwachita degree yakuti ndizigawenga bungu lakuti ndizigawenga they are terrorist organization whether maboma kumene kwagwiza nazo loti they do that. A good example in the Hamas has been declared a terrorist organization and yet to Gaza Hamas is recognized, it's illegal nchifanya kama mapangano zisango ngumavoteredwa abe pano Hamas is ruling ndi chipani cholamula ku Gaza regardless of the fact kuti America tichani osina tichani.
So if as a country, we are also a sovereign nation. We should not be moved by what America says. You know, we are not ruled by America. We are a sovereign nation. Tili malamulo athu, tili system zathu. Ma chimene tikuyenera kutsatira nchoto kuti system athu akuti chani. Sinogwizana nazo zimene afuna kuzanzanga kuti kuti yayi apanga influence ma judge. Ndi ma judge ngopepelatu. You know, because judiciary is supposed to be independent. And independence means kuti apanga chiganizo based on the facts that they have. Apanga chiganizo ndikutengera amene nkhani iri. Sylvester, you are a lawyer. Judge amapanga decision based on my facts I'm not now. Sapanga decision based on facts outside. Ndimene maganizira. Ndimuonewa ndiziko lalikulu koma we should be bold enough to tell them kuti aone maganizo ano ifeyo ndi makoti athu oyima paoka. Kota kuti judge asapita ku court kuma kuti ya America vanati mwakuti ndio judge amene yoyo sakuziwa ntchito yake. Judge oziwa ntchito yake apange chiganizo ndimene malamulo aziko lino komanso zimene aphunzira zikunenera. Sakalemba ari mu judgment kuti America ndina kuti you know, koma zaka uli explain exactly. Koma cho mafandi for example yonda kunda kuti zimene zachitikazi izitipaseso I think malingaliro kuti kodi ifeyo tukuchita bwanji pankhani ya kuonesesa kuti chilungumo chikuchitika. As a country we're not doing well. And mwina maiko ena akutoona ngakhale kuti tuna kuti ndife dziko lima paoka koma other countries amayang'ana zimene tikuchita, you know, and they are able to make informed decisions. Dziko mawe tundofoira dziko mawe likuchita bwino ndaya, you know, kesi ja koti ja yao jene ya masankho, you know, mabungu ena anatiyamikia maiko anatiyamikira kuti yayi, you know, mayendesa bwino chilungamo, which means kuti tikamachita zinthu zathu tizize zote nakutana akuti yang'ana. Now kwati kunongo tili ndi makoti athu tikulimbana ndi nkhani yakatangale, which is one of the biggest problems, challenges that we are facing as a country. Kodi tikuchita bwanji makoti athu akuchita bwanji pa nkhani yakatangale. Ine from where I sit ndiona kuti situchita bwino. One, makoti athu they are severely under-resourced. The judiciary is under-resourced. Two, chifukwa cha ma challenges amene wawo ama resources kuti ndosakwanira zibe majaji okwanira, and as a result milandu imatenga nthawi itali. I'm not saying kuti milandu majaji fuyo kuti chama resources okhawo paliso majaji eno aulesi ndi maziwa izozo, you know, komanso chinthu choona kuti no alipo, I mean, let's be honest, alipo majaji aulesi kuti amachita James Sanganke nkani. I know Sanganke komano kuma ulesi umakhala innet mwa munthu of course ndanga akayatsamana na ulesi kani sisinda yakusankhana judge. Exactly. It's fair to say kuti akoza kukhala ena ulesi Ayi koma ndaziwa kuti ngamene kuti ngakire. kale mera sinabe koma ndimalize chasi uchimene mufuna nachona kuti as a country we need to do serious soul searching kuti kodi tikuyendesa bwanji nkhani za chilungamo kumakoti kwathu manga pa nkhani za corruption. Chifukwa one mujanafuna kuzila muja tini ma challenges ambiri makoti sakuyenda, you know, milandu ikumatenga nthawi yatali kuti ite komanso makoti akagwira ntchito yawo ndikumpeza munthu cholakwa nkumpasa chilungamo 2-3 months later a president akuti ndakukhululukira. That's a very big challenge. And yet we are saying kuti we are serious about fighting corruption. Kuti ngati tili serious kuti tifuna kulimbana ndi corruption. Pa zimene zochitikazi kuti pali nzeru. Makoti agwira ntchito yawo akupasani ino chilango. And then somebody says, I've pardoned you. Are we really serious? Are we really... So my country is not one as many kuchitas. And some are saying, no, Malawi is not serious. You know? So we need to think seriously. You know, tisangu watu kwa America, no. Let's also think, reflect on ourselves. How are we handling nkhani za chilungamo? Mafuna kuti mwachidule kwambiri. Nkhani imene sitingamalize program yopanda kuikamba. Uthenga umene apereka aboma la America. Ifeyo tikakhala tiziutenga kuti ndi uthenga otani. Ndimafuna kuti tikhale ndi chithunzithunzi tikamaliza program ineyi. Uthenga umene uja ndi uthenga otani ku dziko la Malawi. I think ngandi chizungu chabwino koma it's a slap in the face. Ndikachibonge pang'ono ndikuti kuti nyaza kapena kuti nyazitsa kuti seka kuti iniyo zinthu zikukanikani nkhani zakatangale simuzitengera chani serious. Yeah. They've become impatient. Aluzanafe atoba ndikuti dikirira kuti mwina tisentha ndango kuti sopano anthu awatengopanga zimene kudani ndikudziwa ndi chimene ndikuona bwino because
chimene aona choti mwina palibe movement kuchoka kalekale andisikuti kupanda movement iko ndi vuto longochitika mwa ngozi ya kwa mwina aona kuti pali zina zake zimene boma likutani likuchita kulepheretsa kuti zinthu zisayende mwina mmene aonera iwo andi ngataona choncho ndoti kwa ifeyo ndi uthenga wonyazitsa kunena kuti inuyo ngati boma kapena ngati dziko simuli serious pa nkhani yakatangale sindikunena kuti anthu tapeze olakwa abepera paliponse yayi kuti mwina muli monse tapeze olakwa yayi koma process ya mulandu ija iyende akapezeke kotani wosalakwa kapena olakwa limene kuti lingaonera mfano paseni chitsanzo cha mulandu wa achaponda tonse tinawanena kuti ndi olakwa atu mdziko muno tinakamba zambirimbiri manyuzi ena ndi mpaka akhangana walipiraso pambuyo pachitika zambirimbiri pana anenedwa zambiri zachapona komano chimene achitika boma la DPP linangopuchira nkhani chakuchani ku court kuti ndondomeko ya court tani yende mpaka na kumapeto kuti ipereke chigamulo ena amanena kuti ACB nthawi imeneyo anayipangira dawulisa kufufuza zoyenera kufufuza ena amaganiza choncho koma at least ndi comfort ena kuti nkhani inapita muja ku court ndipo mu court mwe inayenda ACB anapasa ma resources kuti thamangisani mpaka na kukafika poti nkhani ichapereka cha chigamulo ofuna kupanga apiro athingana apanga kwa zinakanika munaona kuti boma la America pankhani achaponda ngakhale pali pokosona mbiri lowa paka kondemo achaponda ndi ndolapa koma boma la America pamapero pake khoti la bwezo ndi ndosalapa sinapangipo zangati sina neso tachaponda zabwezo kuno kapena nchani fena kuti anadziona kuti at least process ya court due process ya court yachitika ife timene tilemekeze chimene makhota tani apeza mwinaso kuno kuti nthawi inoyo pankhani iyi tikanapanga zimenezo mwina akanakhala sindika ule mpang'ono la ngakhale mwina makafufukena sana chitike mokwanira koma at least boma lonesa chidi kuti nkhani ipite kuti ukhoti makhota akaweruze ndi mwachidule ndikhoza nena kuti ndi nyozo kwa ifeyo ndi condemnation pa chizungu ati pakakondemu kuti ngati dziko nkhani zakatangalezi tipitazochita ndi iwango panga zimene akudziwa iwo mafuna kuti tipumire kayi pang'ono iyi ndi nkhani ndithu yayikulu basi yokhuza dziko la Malawi imene tikukambirana mpulogalamu iyi ya mphepo zinayi tipitiriza posayidwa pa pulogalamu yathu. Takumanaso mpulogalamu yitu ya mphepo zinayi ndipo mpulogalamu iyi lero tikukambirana nkhani yokhuza boma la America limene linalengeza lachitatu pa 17 April kuti akuluakulu ena a boma la Malawi siololedwa kulowanso mdziko limeneli. Ndipo tisanapumire timafunsa kuti kodi uthenga umene boma la America lapereka ngati dziko la Malawi tiutenge motani akayata? Uthenga umene tikuyenera kutenga ngonena kuti America sakukhutira ndi imene tikuyenderesera chilungamo dziko muno. America akutiuza ndithu kuti zinthu sizili bwino makamaka pa nkhani yolimbana ndi katangale. Ndi uthenga ofunika kwambiri umene utipangitsenso ifeyo kulingalira mozama kuti kodi tikuchita bwanji. Mungena fotokozera kuyambirira muja ngati dziko sitikuchita bwino chifukwa pali mavuto fotokozaja mavuto akuchedwa kwa chilungamo mavuto makhoti athu kuti sakupasidwa funding yoyenerera ndi mavuto ina ndi ena. Ndimafuna ndifotokoze kunena kuti mfundo zimene timayenera kutsatira zikumakhala zovuta kuzitsata chifukwa chamene makhoti athu akuchitira zinthu. Mfundo yonena kuti ngati nkhani ili ku khoti musachite comment. Mukachita comment ndiye kuti mukhala ngati muchita contempt of court, munyozera court. Zimene apanga America kuzitanthauzira ndi mawu amenewo ndi contempt of court. Koma sanga paside mlandu nanga sindi sovereign nation, Koma kuti ineyo mwina ndiyankhule ineyo ngati kayatsa olo kapena bungwe langa zimene anena America andichita slap ndi contempt of court ndiyankhula zinthu zimene zili ku court. Komano pali vuto lonena kuti makhoti athu akumatenga nthawi kuti achite conclude milandu.
which is also impacting on the rights of my citizens. It means kuti ngati case ili ku court ndoti ndisachite comment. Ngati case ite nga 10 years, I shouldn't comment for 10 years. It doesn't make sense. It doesn't make sense. You know, pa ufika muna tilingalire kuti kodi tikonze bwanji zinthu. Mfundo tukambazi ndizaufulwa chibadidwe. Koma sisi kuyenda chifukwa cha system ngati koso sakutani sakuyenda. And as a result, we are also impacting on the rights of my citizens. So pa ufika muna uthengo mena tipasa ameneka tisakwiye nawo koma muna tilingalire kuti kodi tikulephera bati ngati dziko. You know, ngati pali magapo kuti magapo tingachita address motani. Nafotokoza kwa mtaka kuti it's frustrating. Zimakhala nditu zokhumudwisa kunena kuti case yapita ku court, akota kugwira ntchito, apereka chigamulo, and then the president says, oh, ndamukhulukira amenaji. You understand? I'm not saying kuti anthu amene akhulukidwa they don't deserve. You know, komano what picture, what message is that sending? Because the reason why pali court, the reason why pali punishment, njona kuti anthu ena atengerepo phunziro. Ine ndikathokozani apa mene nkhani zakhala zikuyendera zokhuza ndikatangale okhuza akuluakulu. I'm telling you, anthu ena akati have been emboldened. I'm telling you, akatangale amene ali connected politically. Sali alibeso manthaji. They know kuna kuti ineyo ndikakapita court akandiweruza kundipeza olakwa ndikaseva kuja mwina less than a month akanditulutsa akandipasa pardon. We shouldn't continue on that road. You know, tukuzipweteka tokha. You know, let the courts do their job. Akamaliza, let the system take over. Mundu jarangike nditu, you know, kuti ana atengerepo phunziro. You know, koma tikambaso mabwera unati ya basta kukhulukirani. But that's why we have been saying we need to review nkhani ya pardon. You know, it's within the president's power, we need to review. Because there's a risk that power can be, or is being abused. You know, it can be abused, it's already being abused. Munkhulukira munthu woti amanka mlandu yokhuzana ndikatangale. Actually, I call pardon in contempt of court. It's contempt of court. Yeah, it's undermining the court. Because when I put our president sakuzidziwa. You also a judge. So why should you just one person? So the executive is undermining the court. Ndisusane nawo mwana nagali kuti America ndi malamulo awo ndi ufulu komanso ifeso ndifo imapatoka. A president impamvu mwanena kuti a president impamvu zimalola malamulo amalola to pardon. Kafukufuku wathu anaonesa kuti munthu akhululukidwe pali panel team imene imakhala nkuunika conduct khalidwe la munthu la ku ndende ndi zomwenereza zimene akumpangira pardon. So the president amangozuka kuti akhululukire ndi ankweza lamba. Pali process. Auladi Musa ulotino kuti awandane awa mtengo wa minga ya analikale mpa process yoti maapiro anali ku court onena kuti because of medical conditions amayenera mlandu wawo apange dismiss or something like that. So all those akamapanga pardon na president amakauta alembera list ya munthu condition yake justification janchani ndipo aliso yena amendu kudziwa kuti anali pa list anachosedwa apo susana pangidwe nawo pardon. So sonzo kuti connected zitauteka choncho koma chimene nacho kuti pamakhala fairness pamakhala kachilungamo ndithu kuti sizimayambira kwa president zimachokera ku prison komwe mukamba ngati bezi makhala za advice kuti kumanena kuti tisangokhala 100% tisangokhala 100% kunena kuti malakwisa. Pardon is part of life. Zana alitakhulukira anthu pa Easter over 200 chakuti mpite mukayang'ana anthu amene ajawo genuine or otherwise anthu atuluka ena anali zigawenga ena anali chani koma atulusidwa because of the mandate imene president ayina. So tisangoti amalakwisa chilungamo cha ine ponjezera kumene yankhula akayasa problem imene mapemsa solution answer inapezeka kale koma chifukwa cha lezi anayuza wedini yake kuti majaji ena ndotani aulesi komanso ena adala amathamangira milandu yotentha yokha pomwe muone office mwawo ali ndi mafailo ambirimbiri a milandu ya okuba chimanga otani
osewa adakakhalabe ku limandi ku polisi sakualuza mulandu wawo chifukwa kuti mwina palibepo phindu limene adapezepo ndizotheka zimenezo ndizotheka chimene timapempha ife chimene timaona kuti chanzeru chinali panabwera program ina akanapanga European Union case management system ndondomeko yonena kuti file ikabwera mu registry imalowesedwa mu computer registrar amaipanga allocate mosogozedwa ndi atsogoleri a justice amapanga allocate ankwezeramba kesi muipanga handle ndini system imaonesa kunena kuti ankwezeramba mwatha 3 days palibe chimene mwachita pa kesi 7 days palibe chimene mwachita so anali ndi timeline yonena kuti kesi zipangidwa dispose of within 90 days koma ngumapeza kuti 90 days ikadusa period ije imaonesa ready -20 -30 -1 month 3 months zimene zezo zimene zingathandize judge ogona kapena kuti amene sali ojaka kugwira ntchito mwachangu ndi chikhulupiriro kuti mene atasankha deputy chief justice mwina athandizana kuti chipang system imene ibwerere judges asapasidwe kesi ina ngati ali ndi ma cases mwina more than 10 abana ndekuti milandu yambiri siyambaso ku court ineyo ngati ogwira ntchito ku court akapena kuti ogwirisa ntchito court kawiri ndikuzatinena kuti ngati kula thani muzamvera chisoni kwambiri ndi majaji actually makambadzo ndi munthu kuti ine ntakhala president ndipo nzakhale mwangozi kuma judge miezi zaka 5 kesi imodzi ma minister wose even judgment anamaliza kale judgment 10 years sanapereke judgment ku court ngati palilongo pa mtengere pa commercial court kwa chitsanzo kuli majaji atatu and patatupo amodzi ndi chair ameki ndikuti amene ali fully operation on the ground per day pasiku kumabwera makesi mwina obosera 10 anyuwani and makesi tukwamba ndikuti voluminous documents zinzozo zoti munthu kuti uwerenge now how long does it take for a judge to produce a quality judgment makesi ina mamboni mwina ni 15 zachuma zikulu makampani akulu are we really serious as a nation kuti we can have and mandi palilonge pangati wale majaji awiri suti nalonge oka the whole central region commercial issues ndiye abwana chikuvuta ndichana ananena apo kuti let's recruit more judges alembere a president alembera ineyo sindikukuchosa apo system ibwerere yonena kuti izimpanga check accountability ya anzathu ku judiciary even iso yo kumasuka kwawo accountability ya machitidwe azinthu tikuyenera kumachita account amapereka accountability kwa ndani kwanza ku court ndikumene umaoneka kuti kuli chinsisi china chake timaopa ankudzamba sanga yankhule amakuyang'ana uzandipeza ale samaenda olakwa kale chanchani no kumira ndi malamulo akusintha malamulo akusintha nditu anena kale akayasa alembe proposal kwa president kandi minister of finance ife we need 100 judges central region northern region chanchani azigwira on a daily basis district judges tiliso ndachina industrial relations court mwachisanzo munakamba za anthu akugwira ntchito makesi over 7000 for example all the mods apapa chovuta nchanu unoti 10% staff tiweruze milandu chifukwa nkhani tikunena zakatangalizi zikuvuta ku court kumene unenera kuti anthu awiri chabwino tasegula court yake ya milandu ya financial crimes chanchani komano you don't daily kungoyambira mama wa malumu 5 or 10 umumulinkani ya milandu muli aujeni ngati machine bwanji tichite recruit chifukwa ACB taufufuza koma ngati kulibe court kulibe judge azidikira judge azabwere mapeto ake tizilemberedwa zimakalata zotiresa kupita ku America chonje pali nkhani yaikulu kwambiri mafuna kuti akuluakulu muthirepo ndi makamba nkhani imene tisanamalize program iyi nkhani ikuza ubale wa maiko awiri USA Malawi ndipo wena unena kuti akomatu mene ayendesera nkhani ya boma la America mwina anakatha kungopita kuseri ndi ukakamba komanso mwina ku Malawi kuno a president athu mwina sanakabweranso pa public ndi kuzakamba bweza atakambirana kuseriko mwina ife tizimva zokuthaitha ndimafuna imve maganizo anu kuyambira ndino apezana well nkhani za corruption kuseri ndizotheka komano sizimafunika kuti aonese kuti apanga influence akuyenera akambirane inde role ya America ndikuthandiza kuti dziko lathu lipange chilungamo mosatira malamulo a dziko lino kumbali koyenda athu amakambirana koma zikhala za administrative zongothandiza kuti zinthu zichitike chifukwa ngati zingapitirire muyezo ndi zimene tikunena kuti akulakwisa kusokoneza chifukwa kwa ife titaonera kuti ayamba kusokoneza mbuyo modalipo ndika interview kina pa MBC tinayankhulapo nkhani zomwe zoti amachitidwe ambassador uyana ali kuno ku America
akusokoneza kwambiri kuoneka kuti iye ali patsogolo amalawi tubwera pambuyo kuti what is the interest kumayang'ananso kuti even even panopo ndimadzifunsa kuti kodi tikuti anthu folo amangidwa alesedwa kupita ukoko mlandu wanji apalamula mlandu wanji ananda ndiphuphu kwa kumasatayo mpaka napano sakumwiyankhula china chilichonse kulibe oda ya ku America kuti usadzabwere ku America ali ku UK amatha kuchoka kuuluka kupita uko komwe ifeyo chifukwa chani so tunena kuti ndizotheka kunena kuti system zathu tizipange improve tipitise pasogolo ntchitidwe yolimbana ndi ziphuphu komano anzathu akumabwalo a milandu akanachita machawe kutsegula nkuperekanso ndondomeko yonena kuti milandu isamachedwe 3 months 3 years maximum akayatsa kuti diplomacy yavutatu apa pakati pa maiko awiri ine sindiona kuti diplomacy yavuta yayi chifukwa America apanga zinthu zimene malamulo awo akualola kupanga sindikukhulupirira kuti china chilichonse chasokonekera yayi ali ndi ufulu opereka maganizo awo ali ndi ufulu ochita implement malamulo awo mmene akunenera and apapa apanga zimenezozo I don't know kalata ija ndimaona mene kuona kwanga ndimaona ngati muna it's not complete ndimaona ngati muna is a long letter angoti busitira pang'ono kuti munatenga kani icho komano I believe kuna kuti pali zifuka zomveka bwino zimene afotokonza pangani ya Aulad Musa I remember atamufunsa Ntulangani one of the spokesperson ku embassy kuja adanena kuti ifeyo timapanga ma decisions amene wawa based on information mene tinayo mwawa so we don't know kuti what information do they have famu kakala kaja sadanene yayi so it will be difficult to speculate kuti muna panga makuti muna panga undermine diplomacy como we don't know kuti what is the information that they have okay so muna tisakhale busy in America let's be busy with ourselves. Let's focus on ourselves. The fault is not in our stars. The fault is in ourselves. Kodi tikonze bwanji system yathu. Because honestly speaking, tinga takunena we have to be patriotic. Koma tikhala patriotic pa zinthu zolondola. Let's not be patriotic pa zinthu zimene muna nzopanda nzedu kwenikweni. Focus yathu ikhale pa system yathu. The system is not working. Tinene mwachilungamo. A president ayankula, Komano, the truth of the matter is that our system is not working. And that's why the fight against corruption, you can't get to go see when bwino. Antuwa, maiko amena mataniza ngata America. They have an interest. Chifo joti, amalipasa drama. And sakufuna azika drama mujidini choboga. Azisa mazi mujidini choboga. They want to make sure that namazo amalipasa zija, they zikujita save the purpose. And that's why interest yao yumaka muna zindu sisi kwenda kumalawa. Olo mina kwenda I'm just speculating, okay? For that's not what they have said. Komano, let's focus on our systems, Kodi tikufoka pati. Kodi tikonze pati. Izizi zomati milandu zilenga 10 years, isanate sizoona yayi. Komanso zomana kuti anthu makota akagwira ntchito yawo basi wina akagwisa ntchito mphamvu zake kumona kuti ineyo basi tokhululirani sorry Robert komano ineyo kwa ineyo yes pardon is in the law kuma it needs to be reviewed because there's a possibility kuti it is being abused. Yes James malizani program ndifone malizeni nena kuti zinaita boma la America lakwitsa mukupazifuka zimene napo yamba unena kuti sana yembekezere kuti ndondomeko yokoti ithe ndi koti lino ngati ataulo lako kapena iya pali buku lake bana lemba president wa Guatemala amati Jose Juan Alvaro amati there's the shark and the sardines literal amena kuti America ndi shark ndi somba yayikulu nditi somba ndinati kuno pene timapanga bule muona kuti zimene zikhoza panga spill over kumayiko enaso ngati kufa jongo for tione kuti talemekeza America muna so Britain ero da ifeso anthu asazabere ku enaso asazabere ku ngofuna kuti wao apanga line ali kuti apanga line nda America mapiro yake zikusokoniza mafula ambiri anthu amenewa chinthu china chona kuti chifukwa chani apereka bani imene kuletsa kumeneki kwa anthu amene amagwira ntchito ngati mboma okha koma anthu amene anala business amene amapereka katangale ngati anaperekadi amene wagazana amapereka katangale kwa anthu amenewa sana apase chilango chofana ndi chimenechi
nkudukuza kunena kuti ukakhala wa business ukuzomachita katangale nzolondola katangale ndungola olakwika kwa munthu wolandira yekhaya amene alugwira ntchito mboma chifukwa zikanakhala fair akanafuna kuyandikirako pang'ono ku fairness akanena kuti inunso amene akuti mmapereka inu amene muli a business kumasogwira ntchito mboma kandi ino amalawi kasino amalawi takuphanani musazabwere kuno ngati mmene anafunsira Robert poyambirira kunena kuti nanga asatawa bwanja kungokhala kumene aliko sinaonenso zofanana ndi izi kunonso awaletsa kupita ku America kunonso kunava kuti kuli munthu amene amatumikira asatawa pa ground amenenso ani milandu ku court nenso sanampangenso zimenezonso koma kungopanga amalawi okhaokha anthu akudaso okhaokha racism kalimonso mwina so zimene zonsezo zisonyeza kuti palibe kuchita zinthu mwachilungamo mbali ya boma ya America agwiritsa ntchito molakwika mphamvu zawo komanso azipanga zakhala excess azichulutsa kwambiri mphamvu zawo pakachidwe ka zinthu munkhaniyi. Tilekeze pamene pa program yathu ya mphepo zinayi lero timakambirana nkhani imene yokhuza ndithu chiletso chimene boma la America lapereka kwa akuluakulu a dziko lino la Malawi kuti asizapitenso ku dziko limene la America kamba ka milandu imene akuyankha yokhuza katangale. Ndipo takambirana nkhanizi komanso pali nkhani ina imene ndithu yatumphuka yokhuza pardon imene ndi nkhani yaikulu kwambiri imene ndikumbira kuti tsiku lina tizakambirananso program ya mphepo zinayi. Ndemanga zanu komanso mafunso anu ndithu ndololedwa. Tikuthokozeni kuti tinali limodzi mprogramu iyi. Ndithokoze a Robert Mkwezalamba amene ndithu ndi mmodzi mwa anthu amenyera ufulu wa anthu wa ntchito wachibadwidwe ndi zina zotero. Ndikhulupirira ndithu amakhala ndi ntchito zambiri ndi ntchito zambiri ndithu zimene amagwira. Tikuthokozeni kuti tinali limodzi mprogramu iyi. Tinali ndi Michael Kayatsa iwowa ndi human rights activist komanso mkulu wa bungwe la CHRR. Tikuthokozeni kwambiri ndipo tithokozenso a Sylvester Ayuba James katswiri wa malamulo matithandiza kuti timvetsetse bwino nkhani zimenezi za malamulo. Ndikhulupirira ndithu kuti tsiku lina tikakuyitanani mudzabweranso kuti tizakambirane nkhani yofunika kwambiri yokhuza pardon. Malo mwanzanga onse ine ndine Chance Mlozapanda. Bwanji tikumanenso sabata yamawa.